Also der Dakar hat viel Schweinacha. Amel der Schützen Turpal هو راسي Turpal هو الأوكاز يخنا حقي تشين يسيرة بحش نخشي شو حاوي أنا رمزان غير هزمة إدعاء وش بوتينا بيش أميجا حقيقة достойный уважения народ, воспитавший такого сына. Ехать ночью история. Гадаю, профессор Вок, философ, теодик, ночью от виза ушу. Так, بعمل ريكون يخ أنا نروادي قلبي قوي وزملاء وبيت ونخلي وسون يخ доктор биологических наук, профессор, академик, вице-президент Академии наук Муса Тайсу. на острове Бакуяшкуду. Так что мы на самом деле излагали как где-то более, и да, тоже менеджер, и как-то соудовый. Да, Лазов Павлов, Ахмад Хаджи. Сегодня президентский выбор, для покрывания Хаджи на шее из Форум Чахдуи. Журналист хакеры интервью, как я знаю, ваша главная мечта – спокойные лица матерей, смеющиеся дети, мирная Чечня. Ахмад Хаджи деп чертака цатыр бейна оужу хача и разу тахтализы амсим канта شندين بير قائد سميق دحوش شندين يسكت خوش بنا تق رمضان حجم يخي دولا ناقص تيخي لطمة بيش هالقوم بيش مش تعرفش تعرفش بيش شغله موسى شغله وخيوم دخنا شدي خرقوش تشليش تلفزيون شو حقوش حناقص تيخ دالا عالش دويل شو ديل ريز شو بوخ بطن عبدو ريكم موسى شونا ديريس تانو دغلي زعل شان دقم دو يخيو تي ونعم بين حلقة دوري شهيد توش ديو تشوكا خز تفين نوتشي ما أنا دوش ديريس ودال سيدو شون ديريس شما أخير عادي كده